barulah sadar malah badannya. Dari kampung banyak orang mencari, di sana ada yu datang kasinan. Naninya malah ete jus bayi kiranya dicari sakutiko dicari badan sakit kok kaki ndak lo para wana tangan lupo sabala kanan. Muko gak bangka dipandangi baik tuana sakutiko kaki pula badara pulo tapalan tiang kawali jalan. Muju dapet disenggol oto tambangan pasar, tapi kok dapet lah diantak tapi di sinan aja rula sampai di sadang di dalam malah rumah sakit badan letara sadar letau kian kamari letau rangan datang letau rangan ado waswawa di rumah sakit jajari tuan malah di suaminya bak namu malah sialimudin odik kandang jam banyak pikiran bertambah beko sakit katanya. Di malo indah kau pikir kok sentano leado anak kandung sentano batamu malah jerma kok sentano leado siali wapi balun tayadi donae waktu ikut tuan. Sadang menangi malah rupo itu tinjak tijawan taluk kasai panija bidua orang dilalu pokok kamai mona esai tak sampai kawapasan awan tak lalu detene. Batayang indah wampanosa muda iko sentano ado jonak kandung indah lawan di dona marasai iko lanak kandung bangi Maya Raja Odi tanah tangawan sampai Simangantong bukit putih sampai Bapingija nalata bansuli bagantong koknya putri nakan buengi nakan buengi. Tamu
ora sarupa ika sarupa ika dalam bangsana musibati bona kandwenge Wadarianya nak rantiang talang panjang jalannya di ande Sentano lain dwi enakan duan Denakan duan Indah marasirna Rupoi koi duene hari malah suatu hari kanio sadang malah dirawat di rumah sakit. Iya kan dokter datang pulau perawat pun itu yuk. Ada orang menyabik namun siar masyarakat ya dokter alibaki. Kaji lawadan diri dia bakat lainnya tetis bajar kok didangan namonya malai kini sarupo yo namo anak ambuang tayo antai indah kawanai sedang dirawat malah sawakat itu bakat tolai tejus bajar dengan kawana malah diperawat seratorotol nanadu kok didangan namu tadi tasiro darah badan diri aku indah kata siro sarupuana jonamu anak ambu lalamu hilang baikku mana ketuliau satu tasawi anak lailang satu tasawi lalamu dapat tamu samu badabu dalam dado samu tasiro darah di dalam Makato malainyo kini koroto lali bagi Nanga ibu sabananya ko iyo caitu kato ibu Lima ibu daolunya Ko itu mana enang kadisawi Ambo daolu bangsa juo Dek bangse malah di nagari Dek malang dak dapet kadipula Juga dak dapet kadirai di dalam bangsa sensarut ibu baik mana katanya sampai kami malah bayalan kaki dari Sungai Murua malah menuju daerah Tapan sampai kabung Bukit malah Limosar yang menuju Rana Sungai Panu di sinan anak lailang anak
mande dulu badu na seorang na laki-laki na seorang na padusi na gadang manamu ali bakri na kete upiak sierma satu tasawi rupo itu samo tasiro darah di dado samo gumantel di dalam tubuh dewa awangan alanakan gue kato lainnya retene kok iya malah sarupo itu liado tando anak wande tando ado di wadanamu sarato malayo adiknya nyawa duo waradia kan nah laki-laki ada wajib lalik malah di kuduanya kok nampak dusi ada lo tando di belakang namande pun baik tu pulo ada membawa foto malawadani yaudi kok dicari tando malawaswana dia memang tapi bertamu warna keduanya serupa itu satu layale rupa itu tapi naninya dokter Ali Bakri kini ba itulah dibuku iyalah serupa itu kok jale malah sawana jale kok tanang lah ibu katoinya tanang lah ibu di rumah sakit kami rawat sampai sehat gue tapi naninya malah upiak sierma dari ketek malah sampai kadang memang gak rindu dulu di mandenya kok kini bertamu poiko abana dalam pangana tanpa sobat tanangkan malam mati di ko tentu lesanang dalam pikiran saja rasa kira-kira naninya lah tahu malah waso di mandi lah tahu pulo anak di mandinya tapi biarlah dirawat dulu di rumah sakit sama laki sehat biar di rumah sakit neneknya malah mandekandang lanya bari tahu di dokter Ali Bakri onde mandi katanya di sekolah malah sehat kok biaya makan malah jo biaya rumah sakit itu malah tanggungan aku itu anak katanya mendangan kato malah dari dokter Ali Bakri lasanangnya mandekan
Tapi nalerma kawa apulo koco itu pulo dari Dokter Ali Bakri diawa kawa ayu labat tamu sarupoiku tentu resahanang dalam pangahanat kene tapi naniat malah dokter tadi kok nyampang sehat dari rumah sakit kadibawa balik pulang di mana malah sampai tinggal dia di batang kafe di Mawana kanyewan tahan besok balik pulang Kanjong Salva jalan menaki di balik rana simpang tiga.